Helo, bawb a chroeso i taro gyda ni, a wel heddi fi'n mynd i darlleniad y 6ed o'r Gorffennaf 2026. So ni'n mynd i edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd i edrych ar sialens yr wythnos, a ni'n mynd i gael gair bach o gyngor, jyst i'n helpu ni drwy'r wythnos. Croeso mewn ysbryd. Gewn ni, please, egni'r wythnos, please, ysbryd. Egni'r wythnos yw'r 4 o ffyn. A mae cerdyn wedi cwmpo dy fi fan hyn. A'r cerdyn sydd wedi cwmpo yw'r dewin fan hyn, so fi'n mynd i gymryd hwnna hefyd. So, wythnos yma, mae egni fan hyn o briodas i rai o chi, egni o ddathlu yn dy mewn i chi fan hyn, a teimlad fi bod chi wedi creu hwn, neu chi wedi cael llaw mewn creu y dathliad yma, neu'r priodas yma, So mae hwn yn neges really lovely rhywun, felly bod chi'n mynd i briodas wythnos yma, yr wythnos sy'n dod, wythnos sy'n dechrau 6ed o'r Gorffennaf. Os i chi gyda chi wybod yn y negesion iso, dwlen i glywed wrthoch chi amdano hwn, So mae rhywbeth da chi ddathlu wythnos yma, a mae llaw gyda chi wedi bod yn creu'r dathlu yma, dyma'r tymlad sydd gyda fi wrth ysbryd heddi. Diolch ysbryd. Beth yw sialens yr wythnos, please, ysbryd? Sialens yr wythnos yw'r byd. Mae cerdyn y byd yn siarad am ddod i ddiwedd a cylch o rhywbeth, So mae'r byd fan hyn yn gweithio fi bod rhan o'ch bywyd chi yn dod i ben mewn rwy ffordd fan hyn, Mae diwedd cyfnod fan hyn, Ond mae'r cyfnod yma yn symud ymlaen i gyfnod newydd. A dyna beth sy'n dechrau i chi wythnos yma, Felly bod rai chi yn priodi wythnos yma, Os i chi, please gadewch fi wybod yn y negesion iso, dwlen i glywed wrthoch chi. Achos mae hwn yn dechrau cylch newydd yn eich bywyd chi, A'i rai o chi sy'n mynd i briodas neu mynd i rwy ddathliad, Mae hwn mynd i ddechrau rhywbeth newydd i chi yn eich bywyd chi, fan hyn. A mae hwn yn darlleniad lyflu, Neges lyflu yn dod drwyddo fan hyn i chi. Lla gael dy neges di, please, ysbryd am yr wythnos. Waw, neges ysbryd yr wythnos yw'r as o gwpanau fan hyn, Mae'r as o gwpanau gallu dod â chariad newydd mewn, mae gallu fod yn dechrau ar ramant newydd yn mewn i chi, fan hyn, a ramant le mae'ch bywyd chi mynd i dimlo yn llawn, llawn cariad fan hyn. Mae'ch cwpan chi mynd i fod yn orlawn o gariad ac emosiwn wythnos yma, So mae rhywun yn priodi wythnos yma, Please gadewch chi wybod os dewch chi, Mae llwyth o gariad gyda chi, A'r sialens i chi yw bod chi ddim cweit yn teimlo felly yn gyffwrddus i adael eich hun fywyd i fynd, ond mae rhaid i chi nawr. Achos mae'r cariad hyn, a'r dathlu hyn, a'r priodas hyn i rai o chi yn dod mewn i chi, Os nag chi'n priodi wythnos yma, mae rwy ddathliad yn digwydd wythnos yma, A mae'r dathliad yma mynd i wneud i chi dimlo mor gyflawn, mor hapus, mor llon, Mae fe mynd i wneud chi dimlo fel se, chi jyst llawn cariad. Mae cymaint o gariad yn y darlleniad yma wythnos yma, Mae fe'n dimlad lyflu, lyflu, lyflu fi'n cael wrth y cerdiau wythnos yma. Right, be fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i eglur rhaid ein, jyst i gael neges tyma bach mwy twfwn, Fi'n mynd i defnyddio dec y cathod fan hyn. Allwn ni, please, eglurhau egni'r wythnos, please. So mae'r dathliad yma yn dod ar ôl cyfnod o dimlo'n isel, dimlo'n really, really wael, felly dimlo becso'n pethau, Mae'r cyfnod yna'n dod i ben achos nawr chi'n dathlu, a chi wedi helpu eich hunan i ddod drost y timlad yma o iselder, Dyna'r neges fan hyn. Chi wedi bod trwy amser isel fan hyn gyda'r naw o gleddyf, O chi'n dod mas o fyna a chi'n dathlu dod mas o'r cyfnod yma. A chi sydd wedi gwneud hwn, so dylech chi dimlo'n rili falch gyda hunan fan hyn, bod chi wedi tynnu hunan mas o egni yn naw o gleddyf yma, Chi sydd wedi gwneud chi sydd wedi symud mas o'r timlo'n isel yma, chi sydd wedi gwneud hwn, chi sydd wedi dod ar dathliad yma, Chi'n dathlu diwedd y cyfnod yma, A mae'r cyfnod yma yn dod i ben. A felly bod chi'n ofni'r cyfnod yma
yma'n dod i ben, achos chi mor gyfarwydd â fe, okay? Mae pethau'n teimlo mor wahanol nawr. Ond mae hwn yn egni lyflu, okay? Mae'r cyfnod gwael, hwn wedi dod i ben nawr, a chi sydd wedi achosi hwn, chi sydd wedi dod ar bywyd gwell mae eich hunan, okay, yn eich bywyd. Okay, a mae lot fawr o gariad yna fe hefyd, okay. Gewn ni eglurhad ar cerdyn y byd, please, ysbryd. Eglurhad ar cerdyn y byd, gyda'r 5 o gwpanau, okay. Eto, mae fe'n dod â cyfnod o iselder, mae fe'n dod â cyfnod o alaru i ben i chi nawr fan hyn, okay? So mae'r cyfnod yma chi wedi bod drwyddo, ddim wedi bod yn cyfnod da iawn, chi wedi bod yn teimlo'n isel, chi wedi bod yn galaru rhywbeth, okay? Ond mae'r cerdiau yma'n gweithio fi, mae hwnna i gyd nawr wedi dod i ben, mae fe yn dod i ben nawr, okay? A mae'n amser nawr i chi ddechrau dathlu, bwys, okay? Neges lyflu fyna. Gewn ni please eglurhad ar yr as o gwpanau, please. A beth sydd gyda ni yw marchog y cleddyf. Mae marchog y cleddyf yn symud ymlaen yn gyflym, okay, gyda rhywbeth. Mae fe'n gwybod beth mae fe'n moyn, mae fe'n gweld yn glir, mae fe'n gweld y llwybr o'i flaen a symud mlaen yn gadarn i fynd mlaen ar y llwybr yna, okay? So mae hwn yn gweithio fi, mae llwybr chi yn llwybr da iawn i chi, okay? Mae fe'n lwybr sy'n mynd i ddod â lot o gariad i chi, okay? Mae popeth mynd i fod yn really dda i chi fan hyn, okay? Mae cyfnod really lyflu, llawn cariad yn dod mewn i chi fan hyn, okay? A mae rhaid i chi symud mlaen gyda hwn nawr, okay? Mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn. Smidwch mlaen nawr lawr y llwybr newydd yma, a bydd y cariad yn, bydd eich cwpan chi yn llawn o gariad ar ddiwedd y daith, okay? Dyna'ch neges chi am heddi. Fi'n mynd i just cymryd un cerdyn fach arall i chi, just i orffen y darlleniad. Gewn ni un neges arall, please, just i orffen ysbryd. A'ch neges chi fan hyn yw calon dairngar, okay? So, waw, mae hwn yn gerdyn lyflu. Mae cymaint o gariad yn y darlleniad yma wythnos yma i chi bwys, okay? Mae cariad yn dod drwyddo mor gryf fan hyn. Os ych chi yn mynd i briodas wythnos yma, neu os ych chi yn dathlu rhywbeth, please gadewch fi wybod, achos fi rili mo'n clywed am hwn, okay? Mae cymaint o gariad fan hyn, okay? Mae calon tairngad fan hyn. Mae cariad yn rhedeg trwy'r darlleniad yma i chi wythnos yma, okay? So, joiwch yr wythnos, bwys. Joiwch y cariad sy'n eich bywyd chi wythnos yma, okay? Drychwch mas am gariad newydd os oes dim cariad gyda chi yn eich bywyd ar y foment, okay? Ond mae elfen cariadus drwyddo hwn. So fi'n teimlo bod cariad gyda chi yn eich bywyd, okay? Mae'n amser wythnos yma i fod yn llon, teimlo'r cariad yma a symud mlaen, yn teimlo yn hyderus am beth sydd i ddod i chi wythnos yma, okay? Dyna'ch neges chi, joiwch yr wythnos. Os chi wedi joio'r darlleniad, gadewch chi wybod yn y negesion isod, cofiwch rhoi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, mae pob peth bach fel ych chi'n neud yn helpu fi redeg y sianel. A os oes diddordeb gyda chi mewn darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod. Tan tro nesaf, joiwch yr wythnos, a welai chi yn y darlleniad nesaf.